joto no phai kaham, khe nang joto no phai kaham ya phaiphi ou, tini nini bo video kta wo. Hing khe friends, ang to ro aini nouh tola ni kheto wo se, hing khe bo jang nouh hing tongmo abo khe chini hathái. Hing khe ang to nouh tola wo phai ye video record khe tong se. Ma hing khe friends, nang no keha YouTube ni tui ye keha information ri nai bo panda wo. Ang bo video record khe tong se taoh wo, nouh tola wo phai ye. 8:45 ka tong ha, taoh pho se siyari se khruh ya kho, kchangmo, hing khe satong pho se paklai ya kho. Ano pho ang tini yo ro video banon phai ha, nang bo keha YouTube ni tui ye keha important message tong ou, abo khe, je YouTube monetization ni keha rules tongmo, je chini monetization khe thing yo Google AdSense wo chung je verification document je upload khemo, hing khe nang pho YouTube ni updates nang pho no nai ye nuhpai khna hingma choung ada le, hing khe je YouTube wo chini local language bai je khenai, hing khe chini, bah bah le mchipai ya pho tong khna, abo je YouTube ni updates phaimo, are bo ye ang tini yo bo video snam se, taohsa clear khe mchimo panda wo. Hing khe miya khe sa sa ni skang no abo updates le phai ha, arphuh ang tini yo se bo video snam ye tong ou. Hing khe friends, YouTube ni abo monetization ni je Google AdSense open khe thing yo chung je verification khemo document upload khe ye, hing khe abo YouTube to khe changes khe hoih mi, abo no tui ye se ang tini yo sa ye khnari nai. Hing khe friends, abo changes se kma, chung je verification documents upload khemo skang pho khe Aadhaar card ni option tong ou, PAN card ni option tong ou, voter ID card, hing khe tre khe passport ni tong ou, hing khe bodei khe ye skang pho khe option gbangma tong ou. Hing khe taoh khe Aadhaar card khe skang ching yo no abo kroi khe yag ha YouTube bai khe, Google AdSense ni je rules regulation tongmo videos upload khema abo skang pho khe Aadhaar card option tongmo taoh khe kroi ong tha ha. Hing khe taoh ya abo Aadhaar card le skang ching no kroi, hing khe taoh khe tre keha pho kroi phi tha ha, abo khe PAN card. Khe friends, chung joto no si ou PAN card, hing khe boro le PAN card, Aadhaar card rao le joto ni bo easy se monetization khe thing yo. Hing khe bo document rao le joto ni thing pho no tongpai ou, hing khe joto ni thing pho no available tong ou PAN card, Aadhaar card rao le. Hing khe chung easy khe no chini verification no complete khe lamai ou. Hing khe arphuh taoh le sa kraoh khe ong tha na hing ye ma chung, kma hing khe bo je Aadhaar card, PAN card option tongmo taoh khe kroi ong thanng baoh ye. Hing khe taoh khe option tongmo khe kma kma tong hing khe aro khe driving license tong ou, passport tong ou, hing khe tre kha khe voter ID card. Hing khe bo taoh ketham se taoh le option tong si ou. Khnang pho le bo rao pho de kroi ong thanng no samai ya. Kroi ong phi ya pho khnang waiha bai de joto de upload khe nai nang thanng no samai ya. Abo ong khe le chung chini YouTube ni deing yo chung income khe mani sa kraohma ong thanng nai hing ye ma chung. Arphuh ang YouTube no asuh so le khe nai ya hing le ma le ma chung. Arphuh sapai mai ya khnang future wo kma hing khe YouTube wo taoh wo asuh khe no brouh phai ye khe no competition gbangma ong tong, are bo ye YouTube pho tough ong ruh ong ruh se. Are bo ye chini bo je monetization ni, ini je rules regulation tongmo, abo no change ong ye tong ou. Hing khe friends, bo updates rema bo panda no tini ang bo video snammo. Hing khe friends, bo information nang tre video pho no maipai khna hing ye ma chung ou. Arphuh ang taohsa taoh kaham khe snammo ni kau se. Hing khe friends, bo no nang no YouTube ni je updates phaimo monetization ni je documents upload khe man no tui ye. Hing khe nang bo documents rao tong hing khe le, nang pho taoh pho problem ong nai ya hing ma chung ou. Hing khe bo documents rao je ang samo driving license, passport, hing khe voter ID card. Bo ketham ni bsing yo nang thing yo je keha documents tong hing khe nang bo verification khe man bo problem ong nai ya hing ye ma chung ou. Arphuh in future wo jodi se tre change ong tha hing khe le abo le problem ong thao khe ang ma tong ou na. Hing khe bo no friends, YouTube ni je updates phaimo. Friends, nang pho YouTube ni income khe ni chu tong hing khe je video kta khe nai tongnai rao je YouTube open khe ye, YouTube brekhe open khe yag nai, hing khe YouTube ni brekhe income mai nang bo sini mchu khe nang aini channel bai khe krung ye tongmai ou. Kma hing khe YouTube ni je tips tongmo ang nang joto no bo video sidi ri ou je rungmo simon deing yo. Are bo nang aini channel bai krung ye snungmai ou. Hing khe friends, bo no tini ni YouTube ni je updates phaimo, nang no je information rimo, nang comment box wo comment khe sa di, nang bo updates already mai de mai ha, mai ya, hing khe nang bo no tui ye problem de ong yag, ong yag ya. Jodi se khokchimo tong hing khe YouTube no tui ye je kunu problem nang tong hing khe aini comment box wo comment khe di, ang nang bo ye abo solution tui le ri nai. Hing khe friends, tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai, joto no khakchang.